Чи рехъ бурбуз, Катрамакандиз я. Гъуцар дагъдинни Алпан дагъдин ценерив экягъ хьанвай сур лезги макандиз физ кӀвачин хьанва чун. Икьван гагьда эфирдиз гайи гунугрин чӀехи пай студияда, кӀвалара, гъенерал чӀугуникай гьасят атай Видади муаллимди чаз Расим Гьажидин 80 йисан юбилейдиз талукь гунугдихъ Кирагдин хайи мукалай кьил кутун. Ада дуьньядиз вил ахъаяй хуьрелай, кӀвалалай, магьледилай, ам экъвей куьчейрилай, кӀвачи атӀай уьруьшрилай. Гатфар, гатфар, зи кӀани гатфар гьарай авур кьакьан пиперилайни синерилай, фейи мектебдилай гатӀумун меслят акуна. Экуьнахъ фад КцӀарай акъатна дагълар, сув галайнихъ Вурвуз рекье гьатна чун. Вурварикай вуч лугьуда? Вурвар пара къадими хуьр я. Зазни вот 90 лагьай йисаризди Вурва мектебда, рагьметлу Нямет муаллимди кӀвалахай, Лезги Няметди кӀвалахай мектебда тарсар гун кьисмет хьана. Нямет муаллимдин азербайжан чӀалар гузвай тир, зални гьа чӀалан тарсар ихтибарна. Физ хтана зун са йис я гьинизди. Вурваз азербайжан чӀал чирна зун. Жуваз, жуван хушуни авай, чара авачиз, пул авачирвиляй. Четин вахтар тир, редакцияда мажибар агъуз тир, вахт-вахтунда гуз жезвачир. 90 лагьай йисар тир, 90 лагьай йисар. Жебгьа атанвай вахтунда Азербайжандин манатар цӀийиз акъатна. За сифте манатар мажиб гьана хчуна. Вурвар мектебда. Ахпа рушни студентка хьанва, пул агъарна кӀанзава. Хъсан хьана, заз Вурвар чир хьана, гьана хъсан къаншардиз дустар акъатна. Вурварикай вуч лугьуда, Вурва са шумуд несилар, сихилар ава. Мад и КцӀар патан хуьрера заз къурушви авачир са макан акур туш. На лугьун, и къурушар жи лезги милли фонд я кьван, миллетдин фонд я кьван. Инани Къурушрин магьле ава, ина ахьтин абур ава хьи, месела, ЧӀарахар лугьудайбур ава, Талишар ава, ина Куьрегьар ава, Негьар ава. И Куьрегьар лугьудайбур Куьр, Кура галай патахъай атанвайбур я кьван. Негьар тӀуьнал рикӀ алайбур я кьван. Вурварин кьилелди, утӀа, сув галай патахъди, кьакьан тамар ава, гьанра урусрин абур хьанва, поселенияр хьанва. Абур суьргуьндиз ракъурнава урусар, полякар. Белки и картуфар кутазни, яргунриз келемар кутазни, тӀвар кьиле Вурварни хьлер галкӀанвайди. Гьабуруз чирна жеди. Вад поселениедин чкаяр ама. Чаз абуру пипӀин тар, и туькӀуьриз обработка лугьуди я гьама. Абуру пипӀин тар атӀана, гьа вирериз вегьиз хьанва, хъуьтӀуьз муркӀада жез хьанва. Кьвед лагьай йисуз гьам фитед къене тваз хьанва, фит, фит, малдин фит. Ахпа адазди гъвечӀи ягъан тийиз хьанва. КцӀара авай чӀехи пай кӀвалар гьа пипӀинбурукай я, пара зурба устӀарар хьанва. Зи гъилера ам гьатна, са ктаб гьатна. Да, инлай элкъвез аку, ина элкъвез чун эрчӀигъилик, ина ам я, Вурвуз хкаж жезвай рехъ я. А падни Кузуниз, Зиндан-Муругъиз, Лацуз, Уьнуьгъуз, Уьнуьгъ дере лугьуда аниз, гьа рехъ я. Чун исятда, гьа ктаб вуч я? ВутӀа, пуд лагьай Александран чӀавузди Баку губерниядин КцӀар хуьре сельхозакадемия, хуьруьн майишатдин академия, ана гьакӀ хьанва, гьабурун гимназистар паталди, гадаяр паталди ина колонияр тешкилиз хьанва. Има 1911 лагьай йисузни Москвада акъатнавай са ктаб я. А ктаб зав гана са касди, ну, чинар акъудда, копия ийида, аппаратар, заратар заз авачир. За куьруь авуна гьаникай пуд, гъилив ва пуд макъала туькӀуьрна газетдиз чапна за абур. Гьабурни за вахтунда кӀелна ахпа тамаша, ну, чӀал гьа чӀаван чӀал я, жуван пис хъсан, гьикӀ элкъуьрнатӀа, ахпа къимет гуда. Гьана вуч ава? Гьана и гимназистар, вутӀа, Дубур лугьудай чка ава, ана Дуброван чкаяр я, гьана колонияр хьанва ибурузди. И гимназистар ибур тӀивал эгъуьрна, и жи дагълара, хуьрера, агъала винел акардикай ава, вурувукай ава, вурувуз гъанва абур гимназистар, гадаяр. Ибуру гьар гимназистдизди чараз лагьанва хьи, фи рекьиз физва, къвезвай рехъ кьуна, чна кхьида акур ихтилатар, акван ни хъсан, лап хъсан кхьена сочиненияр. Гьа ктабдик кутунва. Гьа ктабдик кутуна студентрикай, гимназистрикай сада кхьизва хьи, чун вурваз пара къалин са руквар, тама акъатна фенва. МичӀи руквар, пара сих руквар ава ана. Ибур вурвуз физва, векь язва, уьруьшдиз физва. Гьана ибуру и мел, малар тукӀунва, гьайванар тукӀунва, хъсан шурвайра къажгъанар куьрсарнава, гимназистриз ибуру шишаяр язва, кебабар язва. Ва гьим ана хъсандаказ цазва. Инсанрин миливиликай, рафтарвиликай, хъсанвиликай, захавиликай, гъилахвиликай амза. За им цӀигъизва и ихтилат. Гьи ихтилат, гьидаз ухшар формада рагьметлу Расима «Гелер» лугьудай повесть ава, са гъвечӀи повесть. Ам повестдикай за ацукьай чӀавуз рахада. Эсас гьа повестдикай рахада. Гьа повестда и маруханрин, дергесчийрин мел, гьуьжетунар, акъажунар къалурзава. Ана Мегъер кам лугьудай са чка ава, тӀвар дуьз рикӀел аламач. Гьа гьана чӀехи агъажунар физва, призар ава гьана, «Гелер» повестда ава. Якъин и вурвагьин векьин аку казан гьада лугьузватӀани, гила эсилкьан сейрек хьанвай хьтин, а чӀавуз кьакьан руквар хьана, тамар хьанва ина. Гила инсанар агатнавай атӀанва ман, и вурвуз физвай рехъ я. И рехъ фена атӀа хтанвайди зун са сизди. Пара чӀавуз гехъ фенвайди. Сад вилад ман, и рехъ хьайидалай кьулухъ и рекьин къерехра авай тарар цуьлуь жезва ман. Абур и рехъ хьанач, кьван тарар аку гьикьван еке ятӀа. Гьа еке тарар инал хьана, дима гьабур. Гьелбетда, и рехъ хьанвач, арабадин рехъ хьанвач. Ина и чун физвайвал, ина тикдай хуьруьз акъат хъувунва. Зун и пара чӀехи майишат хьанвайди я вурвар, пара, вири Союздин чизвай са майишат хьанвайди я, пара варлу хьанвайди я. Ина ку амач турбаяр, ина вурвуз яд чӀугунвай тир. Яд чӀугунвай тир, хкудна турбаярни мицуь, пара чӀехи ангарар авай тир. Ина винелди акъатда рагьметлу Маис халу Элимурадов совхоз директор хьана, Маил муаллим совхоз директор хьайиди ина. Хъсан майишат хьанвайди, пара зурба майишат хьанвайди я. Вурвавиярин чипни пара кӀвалахнал рикӀ алайди. Зегьмет кӀани инсанар. Пара зегьмет кӀани инсанар. Гьана гьа «Гелер» повестда мектебдин директор я, чӀехи халу. Заз гьа мектебдин директор гьа хуьре акуна. И Расима прозадин чӀехивал ам я хьи, ада къалурзава инсанар чаз мукьва я. Не, ибур вицӀна камарз. Ина виридалай базарди. Ина кӀвалер авач чуруку. Зун иниз фадлай атанвач. Гила элкъвезва чун, им цӀийи рехъ я, вурвар галани хьи. Вурвар, абуру, жи чӀехи стхайри, абуру лугьуда урватлу, урват авай, яни чаз аваран хуьр ава, пара аваран лугьуда ман, берекет кай. А абуруз урватлу ава. Абуру лугьуда урва хуьр, урватлу гафуникай я кьван. Урва туш, хуьруьн тӀвар вурвар я ман. Чна гила мумкин я, вучиз лагьайтӀа талишрин несил я ина, талишрин. Фикир гузва ман. Вични вурва туш, вурвар я. Вурвар я. Жем шекилда ава. Ахпа вурвар ава лугьуз хьи, вурва лугьуз ава лугьуз хьи, кемна. Пара бир кадарзава, амма вурвар лагьайла абурун инсанар назарда хьанвайди. Яргунар атана, хьилар атана, пирар атана. Яни пирал уьмуьрзавай инсанар атана. Вурварни гьакӀ я. Вурвар ава лугьузвач чна. Вурвавал. Вурвавал лугьузва. Чун Расиман гелеваз, адан гъвечӀи ватандиз атӀанва. Гьадан ванцелнини рахан. Катра макан, катра макан, катра макан. Лацу гургурунни кфилдин ван алай чил. дегь заманайрин кьисайринни риваятрин макан. Ина гьар са кам, чилихъ вичин кьетӀенвал, ина гьар са кам, чилихъ вичин наз-нямет ава. Гъуцар сув, ГитӀин дагъ, Шалбуз дагъ, Алпан дагъ, Кабаш дагъ, Гафур дагъ. И такабур дагъларин синерив гинера дидеди хана чӀехи хьанвай инсанар гьихьтинбур жеда кьван? ТӀебиат гьа тӀебиат, кӀамар гьа кӀамар, уьруьшар гьабур, лекьери кьуьлерзавай цавар, шиш кӀуф алай синер. Вурвув агакьунни чун, сифтедамаз икьрар хьайивал, крар кьилиз акъуддай идарадин вилик Расиман мирасрикай сад тир Имран стхади кьабулна. Цуьн атӀуй, рагъ атӀуй лагьана. Хуьруьн са кьиликай экечӀна экъвен, жемятрихъ галаз ихтилатрун, цӀийи мектебдиз фин меслят акуна. Куьне и инсанар экуьнин кьилерай кимел хьуниз, домино ягъиниз килигмир. Хуьруьхъ галай агъзуралди гектар накьварин са чӀибни буш ичӀи тунвач и зегьмет кӀани, гьалал, гъилел пихна фу нез вердиш инсанри. Вири кагьрабаяр хьтин къуьлуьн никӀер, картуфрин салар. Вурварин мектеб. Расим гьажиди чирвилер къачур, рагьмет хьайи Нямет муаллимди Лезги Нямета тарсар гайи Вурварин цӀуру мектебдикай ядигар яз тек са тар алама. А мектеб уьцӀуьрна, адан чкадал цӀийи дарамат эцигнава. Мектебдин директор Шагьмали муаллимдини чун чимидаказ кьабулзава. Советрин чӀавара Магьачкъаладин университет акьалтӀарнавай Шагьмали муаллимди яргъал йисара ина муаллим, завуч кӀвалахнава. Адани чаз чи зурба киширагдикай, адан къариба къисметдикай ихтилатарзава, рикӀел хкунар мецел гъизва. Расим и хуьре 1941 лагьай йисуз дидедиз хьана. Дидейри лугьудайвал, дуьньяда тӀурфан акъатай йисуз. И йисуз хайи касдихъ гьихьтин аялвал хьанватӀа, лугьун герек туш. Ада гьеле аял чӀавалай четин кӀвалахрик гуьгъуьн кутунва, азиятар акунва. Уьмуьрдин гзаф университетар куьтягьна. Ада кӀвалах тавур чка хьанач. НафтӀадин мяденрал, портуна, заводда, чапханада. Аскервал кьилиз акъудна. Москвада Горькийдин тӀварунихъ галай литературадин институтда кӀелна, ина машгьур кишираг Сергей Залыгинан семинардин иштиракчи хьана. Са гафуналди, уьмуьрдин яцӀа хьана. КӀватӀай тежриба гележегда адан эсера гьатна. Расим гьажидикай пара кхьенва, адан эсерар тарифна авунва. Анжах и тарифрани са мискьивал, къискъанжвал, тек-тек пехилвални кьатӀун четин туш. Талант авайди, кьилди стилдин сагьиб тирди, садазни ухшар авачирди кхьизва. Гьич садани лезги киширагрин арада вири часпарилай, сергьятрилай элячӀна чун дуьньядиз чирайди тирди кхьизвач. Чаз и татугай кар, инсанрал, абурун крарал къимет эцигдайла, рикӀел хкидайла, какур терез бязибуруз асландин пай, бязибуруз са затӀни хьтин, гьелени давам жезвай хъсан тушир тенденция арадай акъудиз кӀанзава. И гунугни сифте кӀамарикай сад я. Сифте хьуниз, чахъ и хиле тежриба тахьуниз килигна, са бязи татугайвилерни авачиз жеч. Анжах чна чи алахъунралди, куь куьмекралди, меслятралди абур арадай акъудда. Куь кӀвалериз мадни хъсан, битав, пешекарвилив гьазурнавай гунугралди илифда. Расим гьажидин 80 йиш тамам хьана. 90, 100 яшар хьайилани, ам чаз и шикилда авайвал жаван, адан гьикая, повесть ва романар чи тарихдиз, чӀалаз талукь, публицистикадин макъалаяр актуал яз амукьда. И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-диз килигзавайбур. Чна чи нубатдин гунугдик кьил кутазва. Чна чи къенин гунуг, чи чӀехи кхьираг, и мукьвара вичин 80 йис тамам хьанвай Расим Гьажидин туькӀуьрунриз бахшзава. Чун экуьнахъ атана КцӀар шегьердиз, ина акъатна фена Расим Гьажидин хайи хуьруьз, гьада кхьенвай Катра макандиз, гьам къве гелера къвена, вири гьанагар чӀугуна къени хтана чун Расим Гьажидин кӀвачин гелер хьанвай са тебиатдин къужахда ацукьна, чӀигъи-чӀигъирини хъсан ван авазва. Чна ихтилатарзава. Къенин чи гунугдин мугьманар чаз виридаз хъсан чизвай Вакъиф Муьшкуьрви, Видади Севзиханов ва Гуьлалийрин Эйваз я. Чи гунугдиз куьн атурай, рагъ атурай. Играми Алам ТВ-дин гунугриз килигзавайбур. За квез лугьуз кӀанзава хьи, сад лагьай нубада, алатай сефер эхирдал лугьузвай гафар за гила викӀегь лугьузва, чи гунугдиз лайк ая, чи гунугдин эгер квез хуш атанатӀа, лайк дуьгмедал илиса, хуш атаначтӀа, дизлайк дуьгмедал илиса. Ва чи Алам ТВ-дин каналдиз подписка хьухь. Гьикьван куьн Алам ТВ-дин каналдиз подписка хьайитӀа, гьакьванни чи Алам ТВ вилик фида, гьакьванни чи сергьятар гегьенш жеда. Гила чун хквезва чи гунугдал. Къенин юкъуз чна инал кӀватӀнавай инсанар Расим Гьажидин туькӀуьрунар виридалай хъсан чизвайбур, Расим Гьажидин туькӀуьрунрал кьару ксар я, гьакӀни рикӀ алай ксар я, зун жувни Расим Гьажидин туькӀуьрунрал рикӀ алай ксарикай сад я, заз жувазни виридалай пара кӀанзавай кхьирагрикай сад я Расим Гьажи. ГьакӀ хьайила чи къенин мярекат коммунист партиядин туькӀуьруниз, коммунист партиядин кӀватӀалдиз ухшар тахьурай лугьуз, зун квез оппонент жеда. ГьакӀ хьайила куьн Расим Гьажидикай рахада, зун квез оппонент жеда. ГьакӀ хьайила сад лагьай нубада заз сад лагьай гаф гуз кӀанзава Видади муаллимдиз, вучиз лагьайтӀа Видади муаллимди Расим Гьажидин хуьре са шумуд йисуз муаллим кӀвалахнава, Расим Гьажи фейи гелера чалай пара фена хтанва, гьада адан эсерарни чалай виликни кӀелнава, хъсанни кӀелнава, гьакӀ хьайила адаз пара хъсан чизва и кӀвалахар. Видади муаллимди галаз чун къе экуьнахъ фена, Видади муаллимди ихтилатарни авуна Расим Гьажидикай, а рекьера чаз са хейлин. ГьакӀ хьайила буюр, Видади муаллим, сифте гаф чна квез гузва. Сагърай чна, пара кьван сагърай, зун Алам ТВ-дин гунугдин сад лагьай гъилер я, мубаракзава, хийирлу хьурай. Назарда кьазва хьи, иншаллагь, идалай кьулухъди ара-ара акъатда. Чи планда авайди я, Аллагьди рехъ гайитӀа, вахтарни, кьилди ихтилат ийирвал я чна. Мажаларни жезвай хьтинди я, темаярни пара ава, зи кеспи, санат, журналиствал ятӀани, и пеше, ихтисас лагьайла, кьве патахъ пай жезва ман: газетчивал, радио, телевидение, нашрият, типография, полиграфия. Зун газетчивал хкагъайди я хьи, хуьруьз хквезва. Телевизия пара исятда вилик галай шей я. Газет ада фад-фад уьстелемишзава. Яни и телевизиядин мумкинвилер пара я. Телевизор йигин физвай технологиярик акатзава. ГьакӀ хьайилани, инани квекай жуван рикӀе авай гаф лугьуз жезва, пака са тема акъатна рахаз жезва. Расим Гьажидикай рахайла, рахан четин я, вучиз лагьайтӀа сад ава хьи, Аллагьдин патай вацари вичин пай, талантдин пай ганвай са инсанди туькӀуьрзава, кхьизва, а туькӀуьрунин процесс тамам масад я. ЖезвайтӀа вири инсанри туькӀуьрда. Пай ганвай инсанди туькӀуьрун тамам масад я. Ада туькӀуьрнавай шейинизди къимет гун, има гьар са касдал алакь туш. Жи къимет гунни пешекарди къимет гун туш. Жидни са кӀелзавайдан, са гьадан гьейранарнавай садан къимет гун я. ГьакӀ хьайила Расим Гьажидин кхьинар за фадлай кӀелнавайди я. Расим Гьажи хуьруьн проза я. Зун дипломдин кӀвалахни прозадикай хьайиди я. Хуьруьн прозадикай Экрем Элисли, Анар Элчин, эдебиятдин тенкьидда. Экрем Элислини жи Расим таяр хьизни я. Са институтарни кӀелнава, абурун стильни гьа са къайдада я. Яни парабур садазни ухшар тушир лугьузва, анжах мумкин я лезги эдебиятда садазни ухшар тушир я. Анжах дуьньядин эдебиятда а проза авайди я, а аялдин мецелай рахунар авайди я, Вучиз аялдин месэлаяр рахазвайди я? Сад лагьайди, аялдиз акунар чӀехидан акунар хьиз туш. ЧӀехиди илим къачузва, чирвилер къачузва, вуч гьинал лугьуда, лугьудач чизва, ва лугьуз кӀанзавай гафарни хуьда, анжах аялди а гафар садалевгьвилив лугьузва. Са тӀимил сарказм ава, са тӀимил зарафат ава, са тӀимил кьван лирик романтиквал ава. Расим Гьажидин къагьриманар прототип рахазвайди, ихтилатзавайди аял Расим я, агакьнавай Расим я, цуьгъина бязи романрани чӀехи хьанва лагьайла жаван Расим я. Жегьил ва жегьил, жагьил делидаз лугьузвайди я, жаван Расим я. И чна монолог тайин за бязи, заз и Расим Гьажи вич са бахт тахьай са кхьираг хьиз аквазва. Заз къе а темада пара лугьузва, за хуьре тарс гана са йисузди, яни заз къисмет хьана, а несилар, сихилар акурла, Расим течизвайбур ава, абур ава. Расим такӀанзавайбур ава. Лугьуда, амма гьихьтин инсан тир хьи, декьей чкадизни хтанач, мукьва-кьилийрикай хабар кьунач. Ам гилдан къисмет я, чна гьи затӀда кхьираг Расимакай, сеняткар Расимакай, чӀугван Расимакай, парабуру кхьинвай, кхьин вирида ийизвайди, протоколни кхьизвайди. Халис кхьираг чӀугвариз, сурет чӀугвазвайди. Характер, портрет яратмишзава, арадал гъизва. ЧӀугвар гьам я. Заз гьа Расимакай рахаз кӀанзава. И Расим Гьажидин чӀал заз чиз жи прозада виридалай хъсан чӀаларикай сад я ман, вичин чӀал, лезги чӀал. Икьван хъсан чӀал ганвай касдин хизанда чӀал квахьна. Бес адаз гьикӀ хьиз? Валлагь, гьамани чамра тавуж дашей, антӀа Блокан, Есенина, абур ве, шаиррин, кхьирагрин, сеняткаррин къисметар чара-чара. Пушкинан несилар уже маса адахъ элкъуьн хъувунва. Ва гьи затӀда тамашайтӀа, месела, чун кӀелайтӀа 40 йисуз вичин хуьруьз хъфедач. Им гьихьтин кӀвалах я чидач заз ман, гила сеняткар я ман, сеняткарди гъам кӀанда, акьуна кӀанда, уьмуьрди и падни, а падни акуна кӀанда, а талантдилай гъейри. Ахпа гьа талантди гьабур бахтдик бес гьакӀ акуна. Расим хуьре амайтӀа, Расимакай за вакӀ жедач, лап КцӀариз вицӀни атана жедачир. Чаз КцӀара арадал гъайибурни акуна. Расим а Кьулан вацӀун вицӀна, вичин са луьткведа акъахна, вацӀ кьуна фена гьуьлер, гьуьлерни акатна океандиз, чӀехи дуьньядиз акъудна Расим лезгияр. Миллион тираждивди, са шумуд чӀалариз вишелай виниз чӀалариз элкъуьрнава, дуьньядин чӀалариз. Белки сад лагьайди. Сад лагьайди. ЧӀалалай виниз. 50-далай виниз чӀал я, 2 миллиондалай виниз тираж. Расима галаз санал, Расима лугьузва хьи, Дагъустандин эдебиятдин лезги прозаикар гьисабзава, ибурукай чешне къачуна, ибурукай кӀелна. За ваъ лугьузвач, мумкин, са гьи ятӀа, анжах завай хьайитӀа Расима муаллимар Чингиз Айтматов хьанва, Матавасян хьанва эрменийрин. Адан азербайжан чӀалазни элкъуьрнава за лагьана, повестар ва хуьруьн эдебият, аял чӀаван хатираяр рикӀел хкун. И хуьруьн прозадин, шегьердин проза. Ибрагьимбегован стхаяр ва Дети Арбата кхьенва, Арбатдин аялар кхьенвайбур, абуруз и проза ширин я, чи лагьай чпин макан я. Чаз Расима эсерар кӀан ийизвайди, адан верцивал, чун хуьруьн аялар хьун, чун Расим, зун имидин яшар авай инсан я. А имидиз чна хуьре кӀелзавай Бакудиз гьикӀ хьран фур акъурзавай тиртӀа, ада вуч четинвилер чӀугвазвайтӀа заз акунва, заз Расима кхьинар гьакӀ хьайила кӀани. Расим акъатна фенва чӀехи шегьердиз, аватна къалмакъал, гьа къалмакъал авай чкадизни аватнава ама, адакай пис-пис ихтилатарни кхьенвайди я, фельетонарни кхьенвайди я, гьидан идан са гьуьжетчивал хкажна, арадал гъанва. Идаз и туькӀуьрунрин, яратмишунрин гьуьжетчивал жезва. Ивиз ацукьна жаваб хгана кӀанзава, са филандилай виниз хьана кӀанзава. Ва и жигьетдин идакай писатель вичизни талант хьанва. Шегьерда ацукьай инсандини гьамиша рикӀел алайди хуьре акъатнавайди хуьр я. Заз къенин къални КцӀара икьван уьмуьр-заман, 40 йисалай виниз, заз ахварар садрани КцӀара аквач, зун гьамиша хуьре аквада. Вучиз лагьайтӀа гьана ахварар гьана аквада. Хуьруьн инсан шегьердай хуьруьз хквен тек чка дегишарин туш. Ада ватандиз хквезва, аялвилик элкъвезва вичин. Бязибуру, бес лугьуда, филан касди хуьре кхьайди я, са О, хуьре кхьида, атана са шегьердин прозаикди, ацукьна чун хьтин са чкадалди са вацра кхьида. Анжах ада вичиз чизвай шейэр кхьиз, Расиман вичиз чизвай акунвайдакай кхьиз. Са ам ава ман, икӀ хи гьуьлерал алай лезгиярда тек-туьк куькӀвен зал алач, чӀалахъ хьухьвалла. Гьа садра са легьзеда акурла цу дишегьли вуч тир, гьамни вилерикай карада. Яраб адаз рикӀикай хабар ятӀа, бажагьат, бахтавар хьуй вичиз, чунни бахтавар хьуй. А лацу дишегьли ава, и хуьр шегьердиз ялна, гьам къвазарзава са гуж я. Гьа лацу дишегьлиди ван алай цӀал цӀам акваз, фитӀензава хуьр. Белки ада гьам къалуриз кӀан хьана. Хуьруьн гьизатда шегьердинбуруз як гузва, нек гузва, келем гузва, тӀуьн гузва, ам гузва, хуьруьн шегьердиз михьи иви гузва. Михьи аялар ракъурзава, 5 йисалай, 10 йисалай абурукай я Расим жезва, я Расималай чӀехиди жезва, я а шегьерди ам незва. Расимакай Расим хьана ма шегьер. Шегьер такунвайдакай адаз культура, меденият жедач. Заз шегьерда формадиз къвезва. Гила чна Эйваз муаллим шегьердиз ракъурна кӀанзава. Эйваз муаллим ава, хуьр шегьер я ма вич. Я стха, зун шегьерда хьана, хайи хуьруьз хтана. Поэзияда мумкин я са тӀимил кьван гьакӀ я, анжах прозада хьана кӀанда. Лап Бакуда кочегар кӀвалахзавай студент чӀавуз, гьана ивиз иф акъатна кхьиди ма. Гьа чӀавуз кхьидамаз гьа хуьре авайди акъудна кхьиди. Гьа акъатай муг, акъатай кьеб. Гьикьван хиял атӀани, гьа гуьнеяр, камар, пелер, ятар, кӀанибур, аярбур. Заз кьве моментдикай рахаз кӀанзава, Расима, чӀалакай пара лагьана, заз Расима гьикӀ и повестра вичин романда чӀалан гьуьжет тухузватӀа, за ам кӀелиз-кӀелиз кьатӀузва. Вучзава и Расиман чӀал гьа вичиз кӀанзавал амукьнаватӀа, са тӀимил кьван ухшар амай тиртӀа, пара хъсан жезва ма. И чаз и повестар идан, и кхьинар пара кӀанарзавайди гьадан чӀал я. ЧӀал я ма. Расиман гафар я. И гафар ади гафар туш. Гьердем квазва ваз, и гафарин жумладин къене чка ава ма, филан гаф филан чкадал, филан гаф филан чкадал икӀ эцигна кӀанзава. Расима ибурун чкайрини дегишарзава. И гафариз чпиз са энергетика ава. И гафунин тӀварарни гьакӀ я. ТӀвар аку, рушан тӀвар, квез лезгийрик Туниса ван атайди, Туниса. Гелер повестда и Расимаз кӀанзавай сифте муьгьуьббатдин рушан тӀвар Туниса. Ида гьикьван вичи жазб ийидай шей галаз. Им рикӀелай алат ийиз са шей, Туниса. Духтурдин руш я. Мектебдиз ида шприц гъизва, аялдал садални ихтибарзавач, къалурзавач ама. Анжах и къагьриманди вугузва, гьа шприцни гьадал ихтибарзава. Мумкин идан диде-буба духтурар хьанва, ибурун къастар, фикирар чӀехибур хьанва, шегьерриз фин, Тунисдиз фин, вуч я, аялдин тӀварни Тунис я. Ида жазбзава чун гьакӀа. И гафар кӀелзава вуна роман, ахвариз ракъурзава вун, кӀелиз ви вил тар жезва. Ахьтин гаф галай я залум тухвай жагъал лугьузва, вуна и гаф гьина экъвена жагъурна кутуна хьи, амма заз и гаф чизва, и ктаб кьуна ваз хкадриз кӀан жеда. Анжах Расиман гафар авач, ибурал ранг ала, и гафарик ни гала, атир гала и гафарик. И гафари вун желб ийизва, Расиман чӀал гьакӀ я. Кьвед лагьайди, Расима сеняткарвилин парабур лугьузва, фикир гала са сегьнени туш, са шейни туш. Не има Расима са ктаб я, ина кьве повесть ава. А4 форматдин, машинкадин чарчин зур я има. Повестдин кьадар 35 чин я. Повестдин. Ина гьикьван сегьнеяр ава. Идан пар, заланвал гьикьван пара я. Ина авай кьван сюжетар вуч я, ина авай кьван сегьнеяр вуч я, ина авай кьван портретар вуч я, рикӀелай тефидай кьван шейэр. Цава авай а кьве жуьт катаралай башламишна, лацу палкандилай ахкатна, кьуьлерзавай къуьрерал атана, адан халуяр, кьве формадин халуяр, чӀехи халу, гъвечӀи халу, буба, диде, Туниса кӀанзава, а хер алай кард, гимишдин карчар алай мир, Идан гьакьван туш, идан аял тесавирда, идан таблояр. Сад ава хьи, вун кхьираг писатель я, вуна ягъазва, Толстой я хьи шикил ягъазва, къалурзава деталди вири. Има заз чӀулав лацу шикил хьиз аквазва. Анжах а Расиман эсерар заз наварив, рангарив чӀугунвай мензараяр хьиз аквазва. Махар хьиз аквазва. Гьада вун гьакӀ гьейранарзава. Ада гьакӀ чӀугунач, гьада вичин рикӀ эцигнава, чан эцигнава. Ида эцигнава, чан вич атанвайди, вич къвезвайди. ЭцигзавайтӀа вирида эцигзава, эцигиз алахъзавайбур ава, протокол кхьирагар ава, гьи затӀ, сюжет, структура, фикирзава, ва гьада гьам ацӀурзава, гьа къалубар ацӀурзава. Анжах Расимаз белкини чизвачир хьи, повесть башламишайла, гьикӀ башламишзава, им куьтягь гьикӀ жезва. Гьам гьадазди вичин чанди, рикӀи лугьузва хьи, ам гьикӀ куьтягь жедатӀа. Вахтини къалурзава гьада, кхьинин процессда арадиз къвезва. Расим изагь ийин пара четин, пара четин. Роман ку, роман им ку, яргъал йисарин мани. А, кьудан. Ида, вуна кӀелзава и роман. КӀелзава вуна са гьафтеда. Вун кьвед-пуд саралди, зун къени идакай чаразвач. Гьа къагьриманрин арада ава. Гьа образрин арада ава. Гьа кьисайрин арада ава. И кьисаярни вири жуваз чизва, жуваз ухшар, жуваз танишбур тир чукӀунайбур жи рикӀивай. Расим гьакӀ хьайила чаз мукьва я. Милли кхьираг тирвиляй гьам чаз мукьвазва. За Расим Гьажидин кӀвенкӀве кӀелайди публицистика я. А береда 90 лагьай йисар тир, зун чун студент тир, чӀавар тир. Самур журналда фад-фад, ада Азиз Алем редактор тир береда, ада публицистикадиз пара рехъ гудай, ана вучтин, Самур журналда. Гьар журналда сад я кьвед, белки пуд макъала жезвай вахтар жезва публицистикадин. Расим Гьажидиз хъсан публицистика авайди. Ада гьа девирдин жи проблемаяр хкажна, са тӀимил кьван гилягъни ийизвайди, са тӀимил кьван пара ихьтин тенкъидни ийизва. Месела, чун кӀасни ийизва, гьа, са кӀасзава. Месела, чун за лугьун хьи, гьа девирда, зун рикӀел алама, Дагъустандин кхьирагрин кӀватӀалдиз гьахьтин пара четин тир, тазвай чуьр, виридаз гьахьиз кӀанзавай тир, четин девир тир ман, заз Асеф Мегьман ихтилат авурди я, вични кхьирагрин кӀватӀалдиз фейила лугьуз тир лагьана, вач, вун кхьираг туш, вун композитор, вач, вун гьаниз гьахьа. Композитор кӀватӀалдиз фейила лугьуз тир, вач, вун кхьираг я, гьаниз гьахьа лугьуз, четин тирди ман. Гьахьтин девирда и совет гьукуматдиз тӀимил кьван, ам гила, азадвал гила, 90 лагьай йисара, лезгийри чпиз чараз кхьирагрин кӀватӀал авуна, Гьаким Къурбан кьиле аваз. Ахпа за гьа Расим Гьажиди кхьей адаз ам кӀелна. Пис къимет гана са, акьван амнавай хьи. За гьам публицистика тир ман ада кхьена. Гьахьтин хатарни галайди. Публицистика чӀал икӀ я ман, за уьмуьр акъатна газетда аван, сифте вахтара вазни чида авачир гьикаяяр ава, газетрани чап хьана затӀна. Жуваз акуна хьи. Ва заз ам шевида, заз кӀанда ам хьи, Расим Гьажидиз хвеши хьана кӀанзавайди хьи, чаз лезгийриз жуван кхьирагрин кӀватӀал хьана. Адаз хвеши хьана кӀанда. Адавай, Расим Гьажидавай, завай хьайитӀа, талантни, талант авачир, савад авайбур садавай чара жезва. И кхьирагвилин талант Аллагьди гунуг ам маса шей я. Алахъна зегьмет им маса шей я. Зегьметдивди кхьираг жезвач. Жезвайди я, авазва чаз пара. Ацукьна йиф-югъ лампадик кхьизвайбур авазва. Абур кхьирагар, абур рикӀе гьатзавач. КӀалатзава. Ахвар физвачтӀа, кьуна, зур сятда тамаша, гьакьван вун хъсан ксуда хьи. Садни хьи вун йиф, вуна мус акъатна чирзич, Расим Гьажи кӀелзава вуна гьа чӀавуз. Гьам кхьираг я. За Маталасян кӀелирла гьакӀ тир. За Алесми кӀелирла гьакӀ тир. Ибур гьахьтин писатель. Мумкин, ибур классик эдебиятдилай, классик къалубрилай къерехдик акъатна. Мумкин, ибур жи девирдин са приёмар я ибурив гвайбур, жи девирдин стиль я, чаз гьакӀ хьайила хуш я. Мумкин, къведай несилри и Расим Гьажи кьабулдач. Мумкин, анжах Толстой виринрин я, анжах за гьикӀ, и Расим Гьажи заз гьакӀ я. Гьа Шукшина. Заз Расим Гьажидин кьисмет, Шукшина «Яру чухлумпӀура», «Калина красная»-да авай Егораз ухшар къвезва. Расим Гьажини гьа Егор хьизди вичин диде, буба, стхаяр хуьре туна акъатнава аниз, ана фенва, кӀевера гьатнава, яргъал чкайриз акъатнава, атана хквезва, физва хуьруьзди, са кьуьзуь къаридин патав ракъурзава вичин кӀаниди, Лидия Федосеевна. Адан фена гафарзава, кьуьзуь къари ма, урусрин бабули гьикӀ гаде фена, гьикӀ хьана, гьакӀ хьана. И чӀавуз Егора чил чухвазва, вуч хьана лугьузва, вун вучиз Ишигъ стволда кьуьзуь къари я ма, гьам зи диде я лугьузва. Я кӀвачер тахьайтӀа диде, гьакӀ я, гьакӀ я. Яни дал я. Заз къе кьил акъатай туш хьи, Расима хуьруькай вучиз хъелайди я, ци хъелайди я, ци хтай туш. Садра Худа талкьан хтана, гьана элкъвена хъфейди я лугьуда. Ни чида. Заз Расим шахсият хьиз, са инсан хьизди ва заз Расим са писатель хьиз я. Ва белки гьа кьисметди чаз ихьтин са писатель ганва, вичин кьисметдилай гъил къачуна инсанризди, кӀелзавайбуруз ихьтин шейэр тунва. Келентер муаллимни гьакӀ я. Аллагьди рагьметрай. Зун нин патав хъфин лагьана заз Келентер муаллимди. Дагъларин патав хъфида. За лагьана за, я хизан сагъ хьайида хьи лагьана за, хъфена гьи нин кӀантӀан ракӀар катут лагьана за, ваз ни вуч лугьузва лагьана за. Шехьна ман, фад-фад шехьда. Ахпа за Арчана, зи дуст ава, гьадаз лагьайла, я зи кӀвализ хтурай лагьана, кӀвални гьадаз, гьаятарни вири къурбанд туш лагьана, чна адаз къуллугъарда. Шаирар гьакӀ я ман, шаирар. Расим гьажин ахиримжи сара хтанвай хуьруьз. Ам хтана, Вакъиф ман, начагъ хьана хтана лугьузва хуьруьз. Хтана лугьузва. Завай хьайитӀа, ацукьна ктабрин полкадин вилик, хъсан креслодал, виликни за хьиз чай эцигна, за роман кхьизвайдалай за акӀ-акӀ жезвай туш. Лермонтова чархар винел каретара кхьенвайди я, Толстоя дневникар хьанвайди я, Гемингуэян дяведин абур хьанвайди я. Ци, месела, за ваз лугьун, публицистикани проза кьазвай туш са садахъ галаз. Прозади талант незвайди, рекьизвайди. Пара кхьирагри гонорардин паталди газетрихъ галаз, мецибрихъ галаз алакъаяр хуьзва, кхьизва, очерк кхьизва. Инсанриз гьикьван мукьвал хьана, гьабурун и йикъан проблемрикай, памбак икьван кӀватӀни, нафт акьван акъудни, герой хьана, гьабур кхьинва-кхьинва, са шиир алатзавайди. Расима повестра садани авач хьи, повесть лугьузва, икьван кьелечӀ повесть, ун кьелечӀ повесть. Са лагьайтӀа ада элкъуьрна кьуна чевре акьван чӀехи я хьи, а вахтар акьван гегьенш я хьи, образар акьван, ам я хьи, рикӀел аламатайбур, ам повесть я, повесть. Ана садани лугьузвач хьи, чубанди гьикьван лек ацана, вуч ацана, агъажикай Ширвандин хипер хквезва. Гьежемди са кӀай кьван я, анжах вич къеневай гьадисар тир повесть. Хипер хквезва. Саламрал гьебер ала, гьебедин са хиле кьве аял ава, са хилени кьве кӀел ава. Ахпа халун хквезва, гъвечӀи халу, им са лацу балкӀандал ала, им балкӀан, им ва балкӀан. Ахпа абуру а маруханри гьуьжетунарва, акъажунарва. О, я аламатдин шей. Расимаз хуьр акунва, чӀехи хьанва, чизва. Вур-вар талант авай инсанрин хуьр я. Вур-вар гьа Расим гьажидиз белки барабар тир мад са кхьираг авай тир, Аллагьдин затдани, Аллагь куьмек хьурай чи Тажиддин муаллим. Начагъ я. Расима лезгидал кхьена, белки Тажиддин муаллимдиз лезгидал кхьидай мумкин, азербайжандал гьадан са гьикаярин ктабни ава, са повестни ава. Белки гьа Расиман дережада авай хьтин са писатель я гьакьван, гьакьван. Белки гьам Расим хьиз акъатна са Бакудихъди, Махачкъаладихъди фенвай тиртӀа, вичин кьисмет галкӀурнавай тиртӀа, шегьер акунвай тиртӀа. Яни муьгьуьт лугьуда, жибра муьгьуьт гаф заз чидач хьи, са ник, са нукьвадал аватна кӀанзава хьи, вуна цӀир ая, вун акъат я гьана. Расимни ам тушир хьи, са ана тар тушир хьи, Расимни са муьгьуьтдиз аватай чукӀуна. Расим гьажидиз, зун чуьне гаф атӀа ман, къенин чуьне лагьана чун сад лагьай сефер я лам теведава, зун гьалара камераман пуд лагьай сефер я, пуд лагьай гъилер я. И йикъара тагана са гунуг ава Бажиханум Исаевадин. Са аламатдин са шейни ава хьи, ман, Бажиханум Исаевади чуьне ихтилатар лагьана хьи, вичин муаллим Лезги Нямет я лагьана. Вичиз Лезги Няметан кӀвализ хквез тир лагьана вич. Бакуда вич, Къубада, Сумгаитда вич, Къубада Зерифа, гьинайтӀа гьима. Ахпа адалай вилик Лезги Няметан хизандихъ галаз ихтилат авай Зерифади вичин муаллим Лезги Нямет лугьузва. Лезги Нямета Расим гьажидиз дерс ганва. Амма за къвена, на дуьз лугьузвай ваз, муаллим. Гьадан таъсирар, гьадан рехъ къалурунар, гъил кьунар. Лезги Няметан мумкин я таъсир я. ГьакӀни гьадан дафтарар рахкунар хьанва гьада Байрам Салимован гана. Ида чӀехи са макъала кхьена Няметан, биркӀал ама, зун эквена, заз ам жагъанач, КцӀар газетдин подшивкаяр амазмайди, иншаллагь, жагъида. Са сиз гьана, за лугьузвачни, азербайжан чӀалан тарсар ганва, кӀелнава, белки Тажидиназни тарс ганва. И КцӀара кӀватӀалрин чӀаваризди, вутӀа 70, 80 лагьай йисаризди шегьерни хьанва, гьар патахъ атана инсанар кӀватӀ хьанва. Ина акъажунар авай, ина халис акъажунар авай тир, ина япар лугьузвай, кикӀинар авай тир. Ина гьуьжетчивили инсан мажбурзава, кхьизвайбур алакьзавайдини, алакь тийизвайдини, сафуна яна аламукьзавайбур аламукьна, аламукь тийизвайбур. Иззет муаллим Сумгаитдиз акъатна фена, Келентер Бакудиз акъатна фена, сад лагьай шиир лезги чӀалал кхьенвай инсан чидин чаз КцӀара гьим ятӀа? Нурмет Зекиев, Нурмет муаллим. Лезги чӀалал сифте шиир. Сифте шиир кхьена. Забит муаллимди азербайжандал кхьизвай чӀавузди Нурмет Зекиева лезгидал кхьена. Нурадин Шарифоврилай вилик ма? АкӀ ва, за и кӀватӀалрин чӀавуз. Нурмет муаллимдизни азим шиирар авайди я. Гьа чӀавуз и арадиз атанва ма, и. Я, я, гьа муьгьуьтди, гьа ада цӀарцӀу, арадал гъизва. Гьа таъсир еке хьанва. Садни абуру азиятар чӀугуна, гьакӀ чаз Бажиханум бахад лагьана хьи, мад гьа кахтилцин, вичи шиир хъан лагьана РикӀин гафуниз. Вад йикъалай Забитриз ман ичӀи хуьруьз атана. Атана вичин бубадиз эверна, ана, куьчедал, клубдиз. Гьажи муаллимдиз. Пер хьана хтанва лагьана, бу ни ам хьана, пелеша. Вуч хьана бес, флан кас атанва, вири ша шиирар кхьизва, шиирин ам ракъу кӀватӀалди. Заз гила а пад гила куьмек чалу. Ну, гьа девирда гьа РикӀин гафуни еке хидмет, еке таъсир хьанва. Эйваз муаллим, Расим Гьажи кӀелал проза кхьиз кӀан жезвач хьи. Ва Расим Гьажи за фе гъилера ихьтин гаф акъатна хьи, за вуна гьа гафуникай галкӀанва хьи. За гъил къачуз. Проза къакъудайвал лугьузва, поэзия, шиир. За лугьуда хьи, проза кхьизвайди ава. Хъсан шиир кхьизватӀа, ада шиирар кхьиди. Расим Гьажиди вичин вири повестар шиирдив кхьенвайди я. Шиирдив кхьенвайди я. Кьиляй-кьилиз шиирдив кхьенвайди. Расим Гьажи кьиляй-кьилиз поэзия. Просто ам кьатӀи тийир я дерт. Вагьиб муаллим, поэзия яни Расим Гьажи? Валлагь, четин суал я. Расим Гьажидин ктабар гъиле кьуна кӀелиз эгечӀайла, мад ваз маса кьарай амай туш, кӀвалин кӀвалахар вири амукьзавайди я, фидин адресар амукьзавайди я, анжах гьада чӀугуна фида вун. Лугьуз жеда хьи, поэзиядикай пай ава Расимаз. Видад муаллим, дуст хьи, Расима шиирарни кхьена, Расим Гьажиди. Адакай заз хабар туш. Лезгистанда са къарбутар шез ама. Ада. Зулун тарал калтад жез, къариблухра къвезвай, мичӀи йифиз Лезгистанда са къарбутар шез авай. Къарби къалунтар шез, лезги халкь мисалда гъана, манидал. Гьа, им лезги халкь манидай. Хьана, кьиле-кьилиз поэзия Расим Гьажи, за гьакӀ атана. Валлагь, садни къе чун, чан сагъ хьурай, куьне вил ахъайна, къе дуьнья акурдай хьана ман, вучиз лагьайтӀа Катран маканда Катран гелериз, Катран ванариз, цупӀуриз, лекь ацукьай чкадал, лекь ацукьай чкадал са кул къалай картарни хьана. Карт акъвазвач. Карт абутан хурал, яд авахьзавай хурал алай шахти. Ва Муьшкуьрда еке хьана, ваз Катран аламатар чидач, ваз карт акуна шайи вун жи машинда ваз таракади. Расим Гьажи къвей гелера хуьре хьун са еке бахт хьиз. Гьайиф хьи, ам инсан зи къисметда таниш яз, са рахана, луькӀвена хьанач. ХьанатӀа хъсан тир. Гьаман са дуьшуьш жед. Валлагь, са гьи ятӀа поэзиядин мярекатдиз фидамаз, Камран муаллим, чун Магьачкъаладиз фидатӀа, Ахцегьиз фидатӀа, Дербентдиз фидатӀа. Рекье кхьей, чун Магьачкъаладиз фидамаз ва Дербентдиз фидатӀа. Са шиир ава, Видад муаллим, къе гьам рикӀе кьуна, рикӀел хтана, вучиз ятӀани, зи кӀелдайди ви гъил кьуна. Хайи чилел экъвена зун, и дуьньядин иервилихъ кьведни санал къекъвена чун. Алуд тийиз акуна вил, далда кьуна ракъинкай гъил, са геренда туна сефил, и накьвади кьечӀена зун. РикӀ са пата, руьгь са пата, алахъна мез тийиз хата, ватан лугьур и кьибледа ара-ара ишена зун. Вил вегьена фейи рекьиз, кьил кутуна шиир кхьиз, лугьуз тахьуй и дуьньядиз, лугьуз тахьуй къе Ахцегьизди. ГьакӀ атана хъфена зун, гьакӀ атана хъфена зун. ИкӀ лугьуз тахьуй Расим Гьажи дуьньядиз, вурвариз, лезги чӀалаз, жи прозадиз гьакӀ атана хъфей устад туш. Ада гел рехъ туна. Гуьлмегьамед Мегьамедован са ам ава хьи, Расим, лезги литературада адаз ухшарди авачир. Ам хъфейдалай кьулухъ гьадаз ухшарбур жез пара хьана. Вучиз лагьайтӀа ада мектеб тунва. Адан гьар са эсерда гьадан къагьриманди галаз. Къе авазва проза кхьизвайбур чаз, Расим Гьажидиз къугъвана физвайбур? Расим Гьажидиз къе жи прозада аквазвач чаз, заз къе жи проза аквазвач. Авач. Гьелбетда авач, чна и юбилейдин макъала хьизди жи Сейли Фейзудин муаллимдин, илимрин доктор, профессор, гьадан кьил агъуз тавуна кхьенва, ана макъала кӀелайла квез ана, месела, ихтилат цуькай физватӀа. Расим цензурадилай алатун патакай, чӀалан паталди адаз лугьузва теклифарзава, икӀ-никӀ туькӀуьра, ана туькӀуьра, Расима гьабур туькӀуьрзавачир, адан повестар Сазим чӀугвазда Москвада чап хьана, урус чӀалалди, лезги чӀалал чап хьанвач. Гьама Мердали муаллимдини кхьенва гьама. Ну, гила кхьизва, Расимакай кхьизвайбур, Фейзудин муаллим, машаллагь, кьвед-пуд макъала ава, гьадаз бахшнавай шиирар ава. Расим Гьажидин рекье прозада фенвайбурукай сад Фейзудин муаллим вич я. Фейзудин муаллимдизни авазва проза, Арбен муаллимдизни авазва. Абдулфатагьазни ава. Арбен муаллимди гьи затӀ кхьизва романвалда гъиле, гьамани белки гьи стилдин, гьи приёмрин, ятӀа гьи стилдин, ихтилатдин тахьия лугьуда чна, гьадан форма, ихтилатдин форма маса жуьре я. И Расим Гьажи, месела, зун хъсан пис кӀелди туш ман, за кӀелзавайди алегьтар. За кӀвализ ктаб Накъваз а Иран шаирдин ам вегьенвай я заз. О, заз кеф хьанай, ваз муаллим, вуна акунин вазди. Поэзия паралди гьикӀ я, дегьневал акунин ваз. Саналди чӀугварни я, куьнам чӀугвазва, дегьневал я, чун и кабухда, и жи чевреда, милли чевреда экъечӀнач. Расима чӀехивална гьам я, луьткеда аваз эвичӀна Самурдиз, алани куьруьгьна, гьакӀ фена, фена ма. ЧӀехидаз чӀехи эквер сирнавда чка кӀанзавайди. Вачи вире Шагь Аббаса галаз гьаждизни фена хквезва. Дуьнья туькӀуьриз хьана ман. Сада вурида дуьнья, сада Расима дуьнья. Расима дуьнья гьахьтин дуьнья я ман. Расима дуьнья кьейидал, хайидал хквез тийизвай. Ам вичин дуьнья я. Ана иранви шаир, вуна заз ракъурна кӀелни, тамам маса жуьре, чун кӀалубда хана акъатна, акъатна кӀан. Анал гаф дуьз хьанач, инал гьежа дуьз атанач, анал ибара дуьз хьанач. Я са акъат я и кӀалубра. Са жи шаира ваха закай хъилерни атана хьи чӀал. Шаирдиз чӀал аватӀа, шаирдиз чӀал вичиз кӀанда митӀигъарна кӀанзавайди. Вичиз кӀанда, вичин фикир лугьуз жедайвал. Гафар чкайрин дегишар жезвайди. Къафияни жезвайди туш. Къафия авачир шиир кхьихь ман лагьайтӀа. Кхьихь ман, кхьиз Азербайжан эдебиятда авазва и затӀ. Дуьнья эдебиятдани ава ман, гьарда вичин призма я. Ну, гьикӀ аяр кхьи ман, гьам цӀарцӀа акъатра, гьам вичин дуьнья, вичин руьгьдин дуьнья арадиз гъурай. ГьакӀни ман, кӀалубрани са тӀимил На гьи жанрда кӀантӀани, на гьи кӀалубдавни кхьихь, руьгь зурзура, юзура. Гьа, гьа форма. ТахьайтӀа за анал хуьз кӀанда, гьа са хуьн вири чӀурзава. Гьа гьижа хуьн патакай, гьа гаф анал чкадал лугьун патакай. Поэзияда жи, поэзиядиз лайих тушир гафар. Къачуна, элкъуьрзава, амма Умар Хайям элкъуьрзава, чехир кхьизва. Ида чехир лагьайла, зи акьулдиз къвезвайди кӀарасдин бочка, челлек я. Адаз шараб авайди, адаз мей лугьузвайди я, ам цузвайди, адалда бутылка туш, ам цузвайди кутар я, ам цузвайди баде я. И формадин хьана кӀанзава, мейхана авайди я дуьньяда. Къачуна поэзиядин тушир гафар эгъала, за куд гьина лугьуз я, абуруз къулаз кузвай къуру кӀарасар авай чкадиз на са рукай цӀиз гъанва, тама, са ламу кӀарасни веза, кутазва гум. Ви вилерни пӀиркьуьз жезва, кӀваликайни, хизандикайни ваз хъел квазва, къаци гумзава, ахъай пенжераяр, дакӀарар, ракӀарар, гар кутур инихъди. Гьа гафунин гьакӀ пис я. За лугьузвайди ам я, публицистикани проза, халис проза садав галаз къвезвайди туш. Публицистикади, журналистикади чирвал рекьизвайди. Ни кӀантӀани. Гьажат я. Заз ам чида, заз акуна. Пара гьахьтин талантар кьена журналистикади. Пулунбидикай кхьизва кьванбуру, мицибуру. Музаффар муаллимдин проза за пис я лугьузвач, Музаффар муаллим бирдан журналистикадиз атана, гьа поэзияда амукьна, бирдан кхьирай вил авайтӀа, Музаффар муаллим белки ибурулай виридалай чӀехи са кас тир. Анжах игьтияжди, чарасузвили, санат вуч я, кӀвалахна кӀанзава, кхьена кӀанзава, са низ вуч ятӀа кхьена, са повесть филандаз, а повестни ихьтин жезвач. Публицистика Расим Гьажидини кхьенва хьи бес. Гуьгъуьна кхьенва. Гуьгъуьна кхьенва. За фикирзава хьи, ада вири художественный шейэр кхьена куьтягьайдалай кьулухъ, бедии эсерар куьтягьайдалай кьулухъ, ахпа кхьена. Адан чӀугуна шейэр садни и виликан эсерриз галазди сад аквазва. А Шагь Аббасакай риваятни, мицидни тӀвар вуч я, гьа ада куьтягь хьанва, куьтягь хьанва. Гьа публицистика чӀугуна кхьин хъсан я. Вучиз лагьайтӀа вуна жуван прозада жуван гаф лагьана, ва халкьдиз чир хьайидалай кьулухъ. Публицистика чӀугуна кхьин хъсан я хьи, публицистика гьахьтин шей я. Ма яни хьи гаф лагьанвай касди лагьана кӀанзава публицистика. Сада ваз, садан чин сад лугьун, адаз яб гудач садани. Сада вазва, са тӀвар-ван авай са инсанди публицистика кхьейла, адахъ яб акалда. Яни са проблем эцигдайла, гьахьтин са кас эцигайтӀа хъсан я. Ма за вахида гьа Расим Гьажиди гьа кӀвалахда дуьз кӀвалах авуна хьи, публицистикани кхьена. Расим Гьажи вирида кӀелзава. Ктаб кӀелнала рикӀ алай инсанди, за кӀвализ ктаб кьайла, жи дидеди эвел гьада къачузвайди, я вахкуд ийизва ктаб, я вахкудачир. Чин кулек авайди. И Расим Гьажиди и ктабни Шагь Аббасакай риваят гьада папкада авайди, кулекда са еке. ГьакӀни адаз пара кӀанди мухни, атайбурузни ахъайди Камбиза. Камбиза мух. Камбиза мухди. Ахпа и Расим Гьажидин кӀелдамаз жув ха абура гьиссзава, чӀередал икӀ ацукьун. А вилик кӀвалин вилик кьур авайди, кьури. А гьабур аквай хьиз ана кек хкаж жеди. Вилер мицӀна, сив ахъайна, сивиз кӀвачелай кудна, кӀвач калтадиз, калтадиз, мици аялди галаз ихтилатай. Айваз муаллим, гьам ваз кьатӀунар авайвиляй, зазни, Вагифназни са тӀимил кьван, яни чӀехи кхьинар, къахчунар авачтӀани, гьам гьа Расим чавай кьатӀуз жезва. Вири битав авайвал тахьайтӀани, са тӀимил кьван жуван рикӀиз ухшарвал ава. Гьа Расима фенвай гелерай зунни фенвайвиляй. Зазни, месела, чида жи хизан ацукьайла, са 20-25 кас ацукьзава, а кьиле баде, чӀехи буба, и кьиле маяр, имияр ацукьзава, гъана пуд чкадал фу вегьизва, и фуни сигрендилай аквадай хьи ваз, и мумарикай сад хтана, как хъуьчӀуьк вуч ятӀа гала, фун бес тахьана къуншидилайни кьве къатай фу къачунвай яцӀу, амма жи чӀехи бубадикай кичӀела чинебар акъурнавайди хьи, ви кӀвале фу вучиз бес хьайитӀа хизандиз. И хизан аквазва хьи, Расиман эсерра чаз гьабур аквазвай чукӀуна, гьа аялвал чаз масанти чукӀуна, ва Расимвай и аялвал, и формада, и чав гьакьанвайвиляй гьам гьакӀ писатель я. Расима а алацу балкӀан зазни чида, а балкӀандин ни заз гьизатда аквазва. Заз жуван бубадин, мес, перемдин гьекьедин ни. Зун патав агатдай хьи, а гьекьедин ни гьикьван хъсан тир. Ада балкӀан гьараб гьалда зун агатна, ана хквезвайди, векьяй хквезвайди. Бес Расим Гьажидин Кавказдин кичӀ, япар атӀана, хгузвай вичиз. Самурдин аялар, гьана тардикай лагьанвай гафар. Расима эсерра парабуруз гьизатда хуш авачир бейналмилелчивал лугьуди чна. Гьам ава. Расима эсерра Истипанбан авайди я, мици Куьрдамирдай къвезвай мугьманарни авайди я, мугъул стхаярни авайди я, Ширвандиз фейила гьатзавайбур, гьабурни авайди я, гьурзан, мугьман кьабулзавай, гьабурун гафар, манаярни авайди я, сен лагьни авайди я, бирданни авайди я, и гафар гьабурун мецелани гьи форма. И гафар агара гьатнавай, инандурмишлу, велди. Гьадан, гьа, ана ни вичин образ рахазва, маса характердин, абур я, ма вичин къагьриман рахазва. Хъсан я, ман шад я хьи, жи чилел, жи халкьдиз ихьтин чӀехи кхьирек хьана, ихьтин чӀехи сеняткар хьана. Чешне я чаз. Расима эсерар за кӀелиз эгечӀна студент вахтунда. Бакуда талебе тир зун, я Дербентдиз акъатда, яни КцӀариз. Гьана лезги ктабар гудай кьилди магазинар авай тир. Яни шегьердин юкьвал алай магазинда са отдел лезги чӀалал ктабар гузвай тир. За гъиле гьатна «Чи дагъларин кифил». КӀелна за ама, ана авай Али Гьажи лугьудин кас, заз са шумуд йис адалай вилик акунвай кас хьиз хьана. Ахпа къе вурвуз фейила зун, гьана авай Имран стхадивай, ахпа мектеб директор Шагьмуаллим муаллимдивай за жузуна, лагьана за, чун хуьре лагьана за, Негьриман лагьана са ам чубан хьайиди яни, я лагьана. Кьакьан, яхун, ихьтин итим тир. Адаз лагьана кьуьзуь кьиляй хьанва са хва авайтӀи тир. За лагьана, ада гада лагьана за, тӀвар зун рикӀел аламач, залай кьве йис гъвечӀиди тир. Чун вини яйлахда хипер алайла, 66 лагьай йисан июль-август варцара лагьана за, гьа Негьриман лугьудай хва-нахад галаз зун таниш хьана, ахпа чпин ибур лагьана хьи, ада гададан тӀвар Эльдер тир, гьамни 65 йисуз рагьметдиз фена лагьана, Аллагьди рагьмет авурай. Вич и Расима вичиз акунвай, вичиз и хуш атанвай инсанрин характерар, гьабурун кӀалубар, винелай къенепатан кӀалубар чаз прозадин мецелди гуз алахънавунва, алакьнавунва а касдилай. Гила чун хквен адал, а Нариман лугьудин, Негьриман лугьудин чубандал. Зун жегьил аял тир, фена булахдилай за яд хъвана, пӀузарар эцигна. Пад-пад хьана зун пӀузарарни, шурва квахьиз. Има зи пунаярни мукьвал тир. Эй, хиливиди гъвечӀи тӀин шкван лагьана заз. Кьуьзуь тем зун фена. Вуч хьанвайди пӀузариз, за лагьана за яд хъвана. Яд акӀ хъвадай туш лагьана, къачун и къултухдай акъудна пуд сам. Гьяркьуьвал галай хьтин сам тир, техилдин. Гьа самарикай сад заз гана, къенлай кьулухъ лагьана, самин са кьил сиве туш, са кьилни булахдал лагьана. ПӀузар кьиле чкайла фад кьейидайди. Бес лагьана ибур зун шей. Са сивни катадна. Яд лагьана бес чи пунадал ам алач лагьана дуьдгъвер, за лагьана за ваъ. Хъша лагьана. Фена чпин пунадилай са гъута ва аман дуьдгъверни газаз фал эцигна. Им лагьана гьар уьхънехъ я жуван пӀузариз лагьана. Гила ва, ва. Дарман тир. Гьа Негьриманан образ и касдин, гьа «Чи дагъларин кифилда» авай Али Гьажи я. Хуьруьнвийни хиве кьуна хьи, эхь лагьана, гьакӀ тир лагьана, а гада, а касдин лагьана хвани икӀ хьана. Гила мадни заз лугьуз кӀанзава, чна кьве йис виликди КцӀарин кьилин ктабханада авур кӀватӀ хьунал Тажуддин Агъавердиева гафарни, гьадан са гаф рикӀел хкиз кӀанзава. Вич жегьил вахтунда фена лагьана Магьачкъаладиз Расима патав. Расима ахпа дигизда ихьтин са гаф лагьана хьи, Расул Гьамзатов Дагъустандин кхьирагрин чӀехиди яз, вири кӀватӀ хьанвай чкадал лагьана кьван ихьтин са гаф хьи, Расим Гьажи Дагъустандин прозадин экуь пакаман я. Яни Дагъустандин проза Расим хьтин ксарин къуьнералди вилик фида. Инал заз мадни са ихьтин гекъиг гъиз кӀанзава хьи, им а девир я хьи, Расим Гьажи гьеле цӀийиз къелем гъиле кьунвай жегьил кхьираг тир. Адалай гужлу ана а вахтунда Агьмедхан Абубакр авай. Адан кьуд-вад эсердиз киноярни чӀугунвайди я. Агьмедхана гьикӀ Дарги хуьрер, Къубачидин хуьрер къалурзаватӀа, абуру инсанрин характерар ахъайзаватӀа, Расимани чи Лезгистандин хуьрерин, жемятрин ацукьун-къарагъун, тӀуьн-хъун, руькӀуьн-рахун вири гуз алакьнава. ГьакӀ хьайилани Расим Гьажидин чӀал чаз гьамиша ширин я, гьамиша чаз, гьикӀ лугьур кӀан тир, лезгийриз, лезгийрин тӀвар хкажнавайди я. Абубакар Ваиф муаллим, за пара кӀелайди я, гьа студент чӀавуз гьамани. За вахтунда ама хъсан Москвада адан чӀулав ихьтин томар акъатзава. «Ожерелье для моей Сервиназ», ахпа «Снежные люди», живедин итимар, абур азербайжан чӀалазни элкъуьрнава. 38 йисавазди Дагъустандин халкьдин писатель хьанва, кхьираг хьанва, тӀвар ганва. Жегьилзни кьенва, махар я, ихтилатар. Жеда кутуна сюжетар. Заз хуш къекъвезвайди гьам проза я ман. Ам махар, ам туькӀуьрунар туш, амма за вахтунда мах туькӀуьр я. Расима художниквал. Расимни Агьмедхан са жергединбур туш, дуьз я, гьамани пара элкъуьрна, хъсан абур хьана. Ну, иданди сюжет я, вун ада хиве кьаз амзади, жувал желб ийизвайди адан сюжетдин драматизм я. Чагъан аял чӀавузни иллаки. Ам гьикӀ жедатӀа, тӀвада эхир гьикӀ жедатӀа, ана санаткарвал авач, ана физвайди, белки ана гьизатда хуьруьн детективвал я. Сад муькъ тарихивални ава, сад муькъ этнографияни ава, дарги халкьдин адетар, ацукьунар, къарагъунар къалурзава. Ну, вични адан кинематография куьтягьнава, Ожерелье для моей Сервиназ, ам чӀугунва, гьамани авазва. За писарзавач, ну, Расимни абур са кӀалубдин, са дережадин инсанар. Дад ман, гьелбетда, кьве сеняткар сад хьтин жедай туш, сад, ама, ва ухшарвиле жеда, анжах ки точь-в-точь урусри лагьайвал, яни сад хьтин жедай туш. Ва ибур тамам маса къутбар я, тамам масабур. Агьмедханни, ама. Анжах ада, Расул Гьамзатова Расимаз чӀехи тир къимет ганва. Ада кьатӀанвач ман Расул Гьамзатован гьа кар. Заз экуьнин зун тӀимил раханва, зун са кӀус кьван чи вилик буржлу я, заз Расим Гьажидиз талукьарнавай шиир кӀелиз кӀанзава. И шиир гьикӀ арадал атайди я? 2008 лагьай йисан Яран суварин вилик фенвай зун Дербентда лезги драмтеатрдиз. КӀеледин патав гвай, гъвечӀи паркин патав чкӀана хчалнавай, вуч хшра мукни криса элкъвезвай са ам тир, дарамат тир лезги театр. Фена зун. Гьа береда? Куьгьне театр ма. Куьгьне. Виликан театр ма. Ахпа заз акуна, за Ибрагьим Халил Рамазанов гуьзетзавай, абур анавай, Яран сувариз гьазур жез, репетицияр авай. Садлан акуна заз цлал лезги газет куднава, адет авай абуруз газетар куддай. Гьанални Расим шикил. ЧӀулав цӀарцӀа тунва. Са пис хьана. 2008 лагьай йис ма. 2008 лагьай йисан. Февралдиз ам рагьмет фена, зун фена. Зун фенва мартиниз. Гила, за лагьай хьтин актёр дустни, дустун рехни хуьзва за. И арза кӀелна кьиле-кьилиз, шел акатна зак. Ахпа анал мад са аман хьанш, гадаяр акуна, гафар затӀарна, гьабурун лагьана, эхь, бес Расим рагьмет фенвайди, хабар авачни заз, валлагь, ваъ. Чаз лезги телевидение авач кьван лагьана за хабар чукӀурдайвал, чазни хабар жедайвал. ГьакӀ хьана заз гьайифар хьана, хтана за и шиир кхьена. 2010 лагьай йисан шиир я заз табна, кьве йис ахпа. Гьи кӀватӀалдани авай тир, вахъ, вуна шиир кӀелдайди лугьун за, зун 78 лагьай йисалай, зун муьжуьд лагьай синифда авай, кӀватӀалдиз фидайдалай, рагьмет хьуй Мирзали муаллимди ракъурна. Ам за са шумуд чкадал ихтилат авурди я, за Азербайжандал Лезги Няметан шагирд я, амма Гьилала, адал, лезгидал, Ризванан урусдал кхьизвай тир, гьа квез фида кӀватӀалдан пара чӀехи къалмакъалар авай тир, са садахъ галаз гьич рекье фидачир. Яни яратмишзавай инсанар гьакӀ я, манидар, манасар лугьудайбурузди, 5 манат патахъай давайда, ибуру шуьгьрет пара хьана шаирризди, абурузди. Вичин эсер акъатна кӀанзава. Акъатна кӀанзава. Гьа КцӀар газетдин са чини физвай, са кьве спичкадин чка кьазвай шиирдин патахъай кикӀида, дава акъудда. Ну, а чӀавуз гонорарни гузвай тир, ма, гонорарни гонорар вуч тир, 2 манат, 3 манат, 2 манат, ва ахьтин ихтилат авай, гьам хъвазвай тир, гьам паркара цуьн гьамрал. КӀвализ кхьидай затӀ авач. КӀватӀалдин юкь цӀурайди гьа хъун хьайиди. Гьа кӀватӀал такӀанзавайбуру ишигралди ракъа-ракъайди, гьабур ацукьай чкайралди. Ракъайди, ракъайди. Кьил вахтунда хьурай. Ракъайди, ракъайди. Бес чи къенин къагьримандин Расиман юкьни гьа хъуна чӀугуначни? Ам гила хъвазва, гада тӀа патаз зензава, дахулда 1500 икьван гайи кӀанзавач лугьуда, наликалда 150 манатдин са эрекь къачу лугьузвалда ма. Вичи хъвазвач лагьайла, ви гьинаг таза, у тебя где болит лугьузвалда ма, ты больной, что ли? Сагълам инсан хъвана кӀанзава. Хъвана кӀанзава, гила гьа Махачкъаладан гьа итим, адан ихтилат. Ва гьа девир гьахьтин девир тир, а девирда вирида хъвазвай вучиз ятӀа. Гьанани, тӀванани, за цугъана кьатӀуниз тамаша за кӀелайди. Лезги газетди Забит муаллимдикай фельетон гайиди. Лезги газетди, а вахтунда коммунист газет. Коммунист, агьа. Расим ака ачух чар кхьайди. Расимазди вуч хьана, шаламар тухудайбурун жинс. Чуьнуьхда. Гила гьахьтин ма, чугъанани гьа кас идан редакторни хьайиди, гила вуч лугьун, гила за абурун тӀварар кьаз лугьуз жедач. ГьакӀни Шарвили эпос сифте акъудайла, сифте ам ганва са чӀук коммунист газета. Гьа бомба хьиз пат хьана лезгидиз эпос лугьуз. ТӀимил кьван я. Ибур Расим муаллим ахъайнавай журналар я. Зун фейила къисмет хьанач, Расим муаллим начагъ я лугьузва, вуч ятӀа лагьана. Ахпа чугъана за гьабур туна хтайла, зи рушан гьа чӀавуз вад лагьайди кӀелзавай, ругуд лагьайди кӀелзавай, гьадан абурни кӀватӀи-кӀватӀ абурни, сагъ-са чин гана гьабурди, яхин КцӀарви я лугьузди, гьи затӀ хуьзама, 90 лагьай сан ам я. Ина вичини, ина ва ина Шамсудин муаллимдиз кхьенва са, вуч ятӀа вахтунда и журналдани, вичин кхьизвайди, хъсан кхьизвайди. Хъсан редактор тир. И журнални пара мана ава, Расим, Сулейман бубадин суьгьбетар лугьуз ина кхьенва. Гьи затӀ аялри кӀелзавайди. Хъсан туькӀуьрнава, и журнални пара хъсан туькӀуьрнава. И зи дуст Сажидин муаллимдини акъуз ана Фейсбукда кхьенва, Расим Гьажидин лагьана заслуга хьанвайди лагьана, а касди лагьана, зун лагьана ама, виридалай тӀвар ванвай. Вучтин тӀвар я? Аялриз кхьенвай ам ведан. Маханас. НуькӀ хала. Гьам лагьана чап авурди лагьана, тухвана вичин кабинетдиз лагьана. Шиир. Шиир амукьда, вахт ма. Хабар чӀулав агакьна чав тез пача, кхьираг чи Расим Гьажи амача. Сад са запаб шумуд ктаб кхьей хва, гьикӀ тӀван сура чӀулав фура ифей хва. Чи тарихар пад къерехар кьатай хва, менцӀекдаз туьш, чӀехидаз хуш татай хва. Халкьдин дердер, веревирдер ялай хва, гуьлуьшан рехъ аквадай экв къалай хва. ЦӀийи стиль кхьираг, прозадин экуьрагъ, лезги халкьдин цӀийи мах, экъей гьуьлуьв агакьай, 90-ав тагакьай, вичин рехъ таз алакьай. Аферин ваз, аферин, гила ксус архайин. Аллагьди ваз рагьмет авурай, Гьажи бубад гада Расим. И патан, а патан проза, и патан чӀал, а патан чӀал лугьузва, муьгъ вегьена кӀанзава, галкӀурна кӀанзава, чӀала чӀалаз экспансия авуна кӀанзавач, гужна кӀанзавач, мажбурна кӀанзавач. Расиман чӀални авайвал амукьрай, Гьаким муаллимдин чӀални авайвал амукьрай. Къурбан муаллимдин. Къурбан муаллимдин, Къурбан Гьакимован. Анал Файзудинан чӀал, Къияс Межидован чӀал. И къачуна ахьтин са кӀалубда кутазва хьи, кӀалубри инсандиз чӀехи жез тазвач. КӀалуб, а японри къарпуз акъуднавай, кьуд пипӀен, кьуд муртӀан, ибур ина аниз тухун рагьат я. АкӀ виже къведай шей туш, инсанризди чӀалаз вичизни демократиквал кӀанзава. Ибуру гузва шей, жемият демократик хьуралда, чӀал тахьуралда. Я стха, им гьикӀ жезвай кӀвалах я ман? Технологияз демократиквал гана, вилик физва, ракетар ахъайзава, чӀални фирай ман вилик. Вуч амукьда, вуч амукьдач, гьам заманад къалурда, вахтунин къалурда. Пара хъсан са и нотдал чна и межлис куьтягьзава къе, чна гьа чӀал демократик ийин патахъай чун и гунугдал элкъвенвайди я ва жи гунугдин къастни жи чӀал вилик тухун я ва къенин физвай технологияр галаз кьадайвал ийин я. ГьакӀ хьайилани чна и кӀвалахарни гьадаз килигна жедайвал ийизва. Расим вични гьи рекьин са сеняткар хьанвайди. Гьи рекьин пуни тегна ксар хьана сад гьана. Я, я, я. Расиман гьа гафар лагьанва, Келенперан гьа гафар лагьанва, Музаффер муаллимдин гьа гафар лагьанва, Седакъет ханумдин гьа гаф лагьанва. Вилик-кьилик галайбуру и гаф лугьузва, са кьуд-вад акъатна хьи, сад физик я, сад математик я, мисал лугьузва, ва лугьузва, и чӀал чна тахьун лугьузва шей, виликрин лугьузва, гегьеншрин лугьузва, гьяркьуьйин лугьузва. Гьа чӀал зазни макьбул хьурай, вазни макьбул хьурай, тӀванва Исмаилда авайдазни хьурай. Гьардан чӀалакай вегьем ая, им са тӀимил кьван. Са Индияда куьчедал чиз жезвай лугьуда, са тӀуьник лугьуда, 40 жуьре шей кутазва лугьуда ман. 40 жуьре шей кутазва, кваз ваз идакай, гьадакай, тӀадакай. Гьам небидакай 27 километр мотоциклетдал алаз ва нисинихъ гьам тӀуьник хтизва. Гьа, гьадал вердиш я. Жи чӀал ахьтин хьурай ман. За вахитӀа гьа рекье чун фена кӀанзава. И рекьини, и эхир вахтара пуни тегьервай касдини жи Фируз муаллимдин Миф роман я. Миф романда гьадан гьа чӀалан винел пара хъсан кӀвалахнавайди я. КӀвалахнавайди я. АкӀ хьайила чалай асул тушиз и кӀвалах физва. Чалай асул. Заз играми Алам ТВ-диз килигзавайбур, жи къенин гунугдин вахт яргъал жезва, акӀ хьайила заз къенин гунуг иналди акьалтӀариз кӀанзава. Ну, жи ихтилатар мадни хъжеда, Аллагьди рехъ гайитӀа, чун мад сефер акван хъийида. Гила зун чкада гьатзава ахьтинди я. Жезвайди я. Камерадикай кичӀезмач. АкӀ хьайила, чун квехъ галаз гьамиша хьиз хуш хабаррин, шад крарин суракьдал чара жезва, куьн сагъ, чун саламат. Пара кьван сагърай. Сагърай.